Meunyoe tatanyong lé geutanyoe, pat taturi teuma meuseu teukeudi lé geutanyoe ka tataubat. Ék na alamat taubat geutanyoe ka geuteurimong, wa alamatu qabuli taubati, di antara tanda-tanda ureuëng nyang ka geuteurimong taubat geupeugah nyang deuh trang that lapan macam. Nyan bak droe geutanyoe nyoe keudroe teuh. Hah? Tanyoe na tataubat, na salah, dum salah, teuka tataubat. Ék geuteurimong teuma taubat geutanyoe, ka meuhi geuteurimong lé Allah. Maka di antara alamat-alamat, artinya kebiasaan. Nyoe geupeugah nyang deuh takalon ngon mata. Nyang jeuet tarasa keudroe teuh. Na nyang han jeuet tarasa, na geupeugah. Ata nyang halôh-halôh nyan. Nyang peurtama, meunyoe ka geuteurimong taubat, kiban keujadian bak ureuëng nyang taubat, ayyakhafu fi amri lisani fayamna'uhu minal kadzbi wal ghibati wa fudulil kalami wa ja'alahu masghulan bi dzikrillah wa tilawatil Qur'an. Di antara tanda ka geuteurimong taubat, tanyoe ka tataubat, na geuteurimong lé Allah. Hai tameudoa beugeuteurimong, pat tanda? Na tanda. Toh tanda? Lidah teuteugah daripada berkata yang tidak benar. Peungeut-peungeut gob hana lé bak tanyoe. Hai tanyoe ka tataubat. Ha, peungeut-peungeut gob hana lé. Nyoe ngon lidah lé. Sabab até takheun, até tataubat kan Allah Taala tahé kan ngon lidah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Meunyoe ka geuteurimong ata nyan lé Allah, meunyoe lidah tanyoe ka geuteurimong ka itaubat, nyan lidah nyan hana lé rhot dalam keujahatan. Toh beuntuk keujahatan? Peungeut gob. Toh beuntuk keujahatan? Ghibah. Peugah keu gob. Namimah keu gob. Óh lheueh nyan tafitnah ureuëng lah. Wa fudulil kalam. Dah hana peugah lé haba brôh-brôh putôh. Hana keureuhah-keureuhih lé. Itanyoe peugah haba nyang peureulée, dan jadilah lidahnya seseorang itu senantiasa dengan zikrullah wa tilawatil Quran. Tanyoe meunyoe kon meuratéb, meunyoe kon meuseulaweuet, meunyoe kon peugah ata nyang jeuet keu nafah la dan beuet Quran, nyan hana galak tanyoe. Trok ureuëng geujak geupeugah haba bak geutanyoe, taduek uroe nyoe. Hana tasaôt pih. Meunyoe teukeudi punyueng geutanyoe ka geuteurimong, punyueng nyoe jok, jadi anggota nyoe juga punyueng nyoe berdosa. Meunyoe teukeudi ka geuteurimong itanyoe, taubat tanyoe lé Allah, nyan punyueng geutanyoe teujaga daripada ureuëng, putra nan ni teujaga punyueng geutanyoe daripada mendengar yang dibenci oleh Allah. Ah, boleh. Maka jih até phon-phon uroe nyan ketika lheueh tapeugah, meunyoe tanyoe ka taneuk taubat, cara mulai, cara tapeuseulamat taubat teuh, bék rhot lé meuriwang bak-bak thot, keukalkan ie seumbah, sabe-sabe tapeugah. Bék neupeubeue droe bak tueng seumayang, Iblih paleng beungéh keu ureuëng tueng seumayang. Dan paleng sakét até di Iblih keu ureuëng peugah ureuëng yue tueng seumayang, berarti keu lôn meunyoe uroe nyoe. Beungéh keu droeneuh. Óh lheueh nyan beungéh keu lôn kupeuingat-ingat droeneuh. Pakon beungéh? Karena meunyoe tanyoe na ie seumbahyang, insya Allah geutanyoe teujaga daripada keujahatan syaitan. Ma bak kira-kira ka geuteurimong taubat? Di antara tanda hana lé roh peugah keu mantong tapeugah? Hah? Kiban, kiban, kiban. Mantong, ha? Hai lagée neupeugah, lagée tapeugah bunoe aju. Ha, hai kupeugah lé. Ha, kutobat lé. Hai bunoe pih geupeugah, bék yo-yo keu bak ka tobat nyang ka peubuet dosa. Mupat, mupat aju, tobat, tobat aju. Nyoe meunan? Oh, kupikir nyoe meunan. Ya. Beuyo geutanyoe bék rhot lidah dalam peukara nyang jeuet keu beungéh Allah. Nyang keudua, ayyakhafa fi amri batnihi. Óh lheueh nyan lé geutanyoe, óh watée taubat tanyoe ka geuteurimong, tanyoe ka talakée, ka talakée amphon desya bak Allah, ka geuteurimong tanyoe lé Allah peue gohlom? Tateurimong ngon hana teurimong, geubri alamat lé Allah. Peue treuk alamat, di antara alamat nyang paleng lagak, geutanyoe ka hati-hati deungon makanan. Geutanyoe hati-hati deungon peukara makan dan minum. Artinya peue? Dia sangat takut pada urusan perutnya. maka tidak masuk dalam perutnya kecuali yang halal, walaupun sedikit. Leubeh gét deuk daripada rhom pajoh ata gob. Leubeh gét deuk meunyoe memang ata nyan syubhat. Bèk ilèe tapeugah hareuem, syubhat hana keupeue teuh. Tanyoe leubeh seunang dalam keuadaan apa adanya, leubeh gét menderita, teraniaya tuboh. Nyang barokon han ék tateurimong. Nyang barokon meunyoe deuk teuh. Abéh ureueng nyang meukalon ngon geutanyoe jeuet keu musoh teuh. Artinya meunyoe han trok hot geutanyoe. Beda Teungku óh watèe geutanyoe ka geutueng lé Allah. Ha, geutanyoe ka leubeh mencintai untuk menahan diri daripada perkara-perkara nyang geularang lé Allah. Óh lheueh nyan nyang keulhèe tanda ureueng geuteurimong taubat, ayyakhafa, bahwa takut ia pada urusan matanya, fala yanzuru ilal haram, maka han lé geukalon keupada ata nyang hareuem, wala ila dunya, dan mata geuhnyan hana lé geukalon keupada piasan dunya, yakni raghbatun ilaiha, gemar kepada dunia, wa innama, dan hanya saja dia selalu melihat ala wajhil ibrah. Tanyoe selalu melihat di ateueh mata iktibar. Watèe takalon ureueng gasien kan, nyan meunyum. Ban takalon ureueng hana sapeue na jeuet. Nyang peurtama lé tanyoe takheun, "Alhamdulillah ya Allah, lôn hana lagèe gobnyan." Kon seunang teuh, meulanya gob. Ha, óh lheueh nyan dudoe ka tapeugah lé geutanyoe, ipeugah lé até teuh. Tasyukur di ateueh nikmat nyang ka geujok. Tanyoe han bulu lé keu harta dunia. Bahkan leubeh daripada ata nyang tamiliki keudroe ka tajok juga gob. Peue keu barô, hana ka tatuha, ata barô. Dan ék lah tapaksa-paksa droe. Geutanyoe mengambil dalam dunia nyoe sekedar ata nyang penting droe teusagai. Artinya penting untuk taibadah. Nyan meunyoe lagèe nyan ka na deuh bak geutanyoe, nyan ka meuritoe keu geuteurimong tobat. Na meunan teuka. Hana soe-soe, tidak. Hana tateu'oh, hana sang na keuh. Sang na. Até takheun sigoe treuk, sang kon meunan. Nyang nyoe sang kon meunan. Meunyoe sang na, ibi lé até tanyoe ipeugah, "Idroe ku ka lagèe nyan," nyang kon. Ban ka tapeugah idroe ku ka lagèe nyan, ka seunang lé até, nyan ka geukheun ujub. Hana peugah-peugah jih ata nyan. Tapeubuet ju bacut-bacut. Oh, iteupeue lé gob. Ka iteupeue, hana iteupeue, ka keuh, ha. Ka jeuet nyan, bèk tabaca nyan mandum. Jadi, na padum macam-macam treuk, nyan tabaca uroe Jumat ukeue. Jadi, intinya, tanyoe óh watèe seumbahyang, beu-ék tapeuseumpurna hati geutanyoe ingat keu seumbah. Karena perbandingan, tanyoe watèe taseumbahyang nyan, lagèe ureueng meuninggai hana meugerak-gerak. Nyang meugerak até sagai, saboh sagai, até nyawöng. Nyawöng karena na nyawöng dalam badan, meugeraklah badan. Meunan cit, seumbahyang na nyawöng, niet. Keutetapan até di ateueh salat itu nyawa bagi seumbahyang. Meugerak-gerak dalam seumbahyang, nyan ata nyang meugerak karena iyue gerak lé até. Hana masalah. Ya. Kiban? Oh, ka sakét teuh. Nyan nasi. Ha, meuseu teukeudi tanyoe sakét, kureueng sehat, até tadong tapaksa tadong. Ha, jadi até ka kuweuet teuh bak brat that ka kuweuet karena geutanyoe ka sakét, meukhot-khot keudroe. Ha, nyan hana geukira. Teutapi meunyoe hana geukira geutanyoe ureueng hana khusyuk lam seumayang. Tapi meunyoe gara-gara bak tapeutheun brat that sakét, bak brat that meukhot-khot, tahan ék tapeutheun, meunyoe bit tapeutheun, jeuet keu gadôh khusyuk seumayang. Nyan ka geukheun mudarat, nyan ka jeuet taduek. Artinya na ukuran droe. Meunyoe ngon gara-gara bak tapaksa beutadong, dudoe trok bak tingkat meufatihah han jeuet lé tabaca. Karena sakét that, trok bak tingkat gadôh khusyuk. Nyan maka geukheun geutanyoe ureueng meukarat. Ureueng nyang mudarat untuk melakukan lagée ilakukan lé ureuëng nyang mantong sempurna keujadian.